Alors, j'ai connu. Qu'est-ce donc? Qu'avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarre vue. Laissez-moi là, vous dis-je. Et courez vous cacher. Mais on entend les gens au moins sans se fâcher. Non, moi je veux me fâcher, je veux pas entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoique ami, enfin je suis tout des premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de lettres, mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous le déclare net, que je ne le suis plus, et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresses et témoigner pour lui les dernières tendresses de protestations, d'offres, de serments. Vous chargez la fureur de vos embarrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant. Et vous me le traitez à moins d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si, par malheur, je n'avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout un instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit condamnable, et je vous supplierai d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'un homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Quand un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même manière. Répondre comme on peut à ses empressements et rendre offre pour offre et serment pour serment. Non! Je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'affectent la plupart de vos gens à la mode. Et je ne hais rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestations, ces affables donneurs d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'inutiles paroles, qui de civilité avec tous font combat et traitent du même air l'honnête homme. Et le fa, quel avantage a-t-on qu'un homme vous caresse, vous jure amitié, foi, zèle, estime, tendresse, et vous fasse de vous un éloge éclatant, lorsqu'au premier faquin il peut en faire autant. Non, non, il n'est point d'âme un peu bien située qui veuille d'une estime ainsi prostituée. Et la plus glorieuse a des régals peu chers, des convois qu'on nouvelle avec tout l'univers. Sur quelques préférences une estime se fonde. Et c'est n'estimer rien qu'estimer tout le monde. Puisque vous y donnez dans ces vices du temps. Morbleu, vous n'êtes pas trop intelligent. Mais quand on est du monde, il faut bien que l'on rende quelques dehors civils que l'usage demande. Non, vous dis-je, on devrait châtier sans pitié ce commerce honteux de semblant d'amitié. Je veux que l'on soit homme. Et qu'en toute rencontre, le fond de notre cœur, dont nos discours se montrent, que ce soit lui qui parle, et que nos sentiments ne se masquent pas sous de vains compliments. Il est bien des endroits où la pleine franchise deviendrait ridicule et serait peu permise. Et parfois, n'en déplaise à votre austère honneur, il est bon de cacher ce qu'on a dans le cœur. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à 1000 gens tout ce que d'eux l'on pense? Oui. Et quand on a quelqu'un qu'on hait ou qui déplaît, lui doit-on déclarer la chose comme elle est? Oui. Quoi? Et vous iriez dire à la vieille Émilie qu'il sied mal à son âge de faire la jolie et que le blanc qui est là scandalise chacun? Sans doute. Et à Dorylas qu'il est trop important et qu'il n'est à la cour d'oreille qu'il ne lasse raconter sa bravoure et l'éclat de sa race. Fort bien. Vous vous moquez. Je ne me moque point, et je viens d'épargner personne sur ce point. Je me trouve. Mes yeux sont trop blessés, et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objet à m'échauffer la ville. J'entre
en un chagrin profond, en une humeur noire, quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. Je n'ai plus tenir. J'enrage. Et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris de noirs accès où je vous envisage, et crois voir en nous deux ce même soin nourri, ces deux frères que peint l'école des maris dont... Mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Non, tout de bon, quittez toutes vos incartades. Le monde, par vos soins, ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie. Et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tourne un ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux, c'est ce que je demande. Ah, putain, c'est cool,